Hola. ¿Dónde está todo el mundo? Hola, Sophie. ¿Y quién es el que se esconde detrás del árbol? ¡Es Hipa! ¡Hola, Hipa! ¿Y aquí hay una caja? ¡Hola, Bow Wow! Sophie, Hipa, Bow Wow y el Zeppelin también. ¡Todos están aquí! ¿Quieres jugar? ¡Pues vamos! Mira esa pelota azul. ¿Quién quiere jugar el juego del dibujo escondido? Sophie quiere jugar. ¿Cuál es el dibujo escondido que está pintado en la pelota? Yo tampoco lo sé. Quizás ustedes sepan qué es. Creo que Hipa tiene una idea. ¿No? De acuerdo. Continuemos, Sophie. ¿Qué hay pintado en la pelota? ¿Ya pueden adivinar qué es? ¡Sí! ¡Es una rana! ¡Buen trabajo, Sophie! ¿Quién quiere jugar el juego del sonido? ¡Bow Wow! Vamos a empezar. ¿Qué hace este ruido? ¡Muy bien! El sonido que hace un gorila. ¿Qué hace este ruido? No, no es el sonido de un gallo. ¡Lo lograste! Es el sonido que hace una rana. Ahora, Bow Wow, vamos a bailar al son de la música del juego del sonido. ¡Sí! ¡Muy bien! Vamos a jugar al juego de 3 de un tipo. Sophie quiere jugar. ¡Maravilloso!
Plátano. Sandía. Plátano y sandía. Ambos son frutas, así que estamos buscando otra fruta para conseguir 3 de un tipo. ¿Un zapato? No, un zapato no es una fruta. Prueba otra vez, Sophie. ¿Qué me dices de una jirafa? ¡Claro que no! Una jirafa no es una fruta. Entonces, ¿qué puede ser? ¿Una manzana? Plátano, sandía, manzana. ¡Una manzana es una fruta! ¡Sí! 3 de un tipo. Todos son frutas. ¡Muy bien! Vamos a jugar al juego Adivina dónde estaba. ¿Quién quiere jugar? Vamos a intentar adivinar dónde estaba Hipa. ¿Hipa? ¡Hipa! ¡Oh, aquí estás! Hipa lleva una toalla y sostiene un patito de goma. Entonces, ¿dónde estaba Hipa? ¿Hipa estaba en la tienda de helados? ¿Con un patito de goma? Hipa estaba en el jardín. ¿Con una toalla? No. Entonces, ¿dónde estabas, Hipa? Oye, Hipa, ¿estabas tomando un baño? ¡Sí! ¡Buen trabajo! ¿Quién quiere jugar al juego del sonido? ¡Bow wow! Vamos a empezar. ¿Qué hace este sonido? ¡Muy bien! Es el sonido que hace un gato. ¿Qué hace este sonido? No, no es el sonido de un perro. ¡Lo lograste! Es el sonido que hace una vaca. Ahora, Bow Wow, vamos a bailar al son de la música del juego del sonido. ¡Sí, genial!
Vamos a jugar al juego de 3 de un tipo. Sophie quiere jugar. ¡Fantástico! ¿Una chaqueta? ¿Un par de botas? Son 2 cosas que usamos cuando llueve. Estamos buscando otro objeto que usamos cuando llueve para hacer 3 de un tipo. ¿Una manzana? No, no usamos una manzana cuando llueve. Prueba otra vez, Sophie. ¿Qué me dices de una pelota? ¡Claro que no! Tampoco usamos una pelota cuando llueve. Entonces, ¿qué puede ser? ¿Un paraguas? Una chaqueta, un par de botas y un paraguas. Cuando llueve usamos un paraguas, sí. Son 3 de un tipo. Todas son cosas que usamos cuando llueve para estar secos. ¡Muy bien! ¿Quién quiere jugar al juego del sonido? ¡Wow, wow! Vamos a empezar. ¿Qué hace este sonido? ¡Buen trabajo! Es el sonido que hace un burro. ¿Qué hace este sonido? No. No es el sonido de un pato. ¡Lo lograste! Es el sonido que hace un cerdo. Ahora, Bow Wow, vamos a bailar al son de la música del juego del sonido. ¡Sí! ¡Genial! Mira, es el juego del dibujo mezclado. ¿Quién quiere jugar? ¡Vamos, Hipa! ¿Qué es esto? ¿De qué es el dibujo? Yo tampoco lo sé. Entonces, ¿ahora qué hay en el dibujo? ¡Ah! ¡Es un avión! Vamos a completar el dibujo. ¡Qué avión tan gracioso! Vamos a continuar.
perfecto! ¡Qué dibujo de un avión tan precioso! ¡Buen trabajo, Hipa! ¡Buen trabajo a todo el mundo! Vamos a jugar al juego 3 de un tipo. ¿Sophie quiere jugar? ¡Maravilloso! ¿Una cara de payaso? ¿Un sombrero de payaso? Una cara de payaso y un sombrero de payaso. Ambos son de un payaso. Entonces estamos buscando algo que sea de un payaso para conseguir 3 de un tipo. ¿Una muñeca? No. Una muñeca no le corresponde a un payaso. Prueba otra vez, Sophie. ¿Una cazuela? ¡Claro que no! Una cazuela tampoco le corresponde a un payaso. Entonces, ¿qué puede ser? ¿Un moño? Una cara de payaso, un sombrero de payaso y un moño. ¿Un moño le corresponde a un payaso? ¡Sí! ¡Son 3 de un tipo! Todo lo lleva un payaso. ¡Buen trabajo! Ha sido divertido. He pasado un buen rato. ¿Y ustedes? Es hora de marcharnos. ¡Adiós, amigos!